Dëst Joer war déi 17. Editioun vun der Jugendkonschtwoch zu Déifferdeng am 1535 Creative Hub. Mär waren um Vernissage an hunn e puer Artisten interviewt. Wat huet dech dozou bruet bei der Jugendkonschtwoch matzemaachen? Also ech kenne se scho säit enger Zäitchen, mee ech hunn iergendwéi ni geduecht, dass dat, keng Ahnung, fir mech interessant wär. Mee mëttlerweil denken ech mer awer, dass ech den Drang hu wierklech ze weisen, wat ech denken, ze weisen, wat ech fillen an ech wëll einfach déi Saachen anerer Leit matdeelen. Ech wëll einfach, dass aner Leit och wëssen, wat a mir esou virgeet an ech probéieren dat halt duerch meng Konscht iergendwéi ze vermëttelen esou. An ech fannen einfach, dass d'Jugendkonschtwoch eng mega flott Plattform ass, virun allem fir jonk Leit, fir halt genau dowéinst, fir hir Saachen ze weisen an ze kommunizéieren halt mat Leit. Ass et déi éischt Kéier, dass du hei ausstells? Jo, also ech hunn virdrun sinn ech alt Saache kucke komm an esou déi Kéiere virdrun, mee dëst Joer ass halt dat éischte Joer wou ech selwer hei matmaachen. Ech hunn hei matgemaach, well ech si vun engem Kolleeg drop opmierksam gemaach ginn an do krut ech halt gesot, dass dat eng gutt Méiglechkeet wär fir jonk Kënschtler sech ze etabléieren oder iwwerhaapt mol unerkannt ze ginn, fir ze weisen, wat ee kann. An ech hu mer geduet, komm, stells e puer Biller aus an dann, jo, kucke wat kënnt. Ech weess nach net. A wat genau wëlls du mat denge Biller ausdrécken? Also ech géing meng Biller, also déi wou ech elo ausgestallt hunn, déi Serie, géing ech elo esou betitelen, datt et einfach Gedankegäng wären, déi ech probéieren an engem Moment festzehalen, wat halt extrem schwéier ass, well déi Gedankegäng kënnen, sinn halt gemëschten Emotiounen souzesoen an ech probéieren einfach dat mat deem Charakter Charakter do iergendwéi duerzestellen an halt mech einfach selwer auszedrécken. Wéi fënns de d'Konzept vun der Jugendkonschtwoch? Also ech fannen ganz flott, well halt d'Jugendlecher halt d'Chance hunn hir Biller auszestellen an jo hunn da eng Chance hunn sech ze expriméieren. Jo, also ech krut, ech hunn dat iwwert Social Media halt matkritt, dass haut hei eng leeft zu Déifferdeng an dunn huet mer nach e Kolleg, deen halt hei ausstellt, wéi een hei gesäit, den Alessio, deen huet mer dann, also wéinst him sinn ech och haaptsächlech hei, fir fir hien ze ënnerstëtzen, well ech seng Konscht och schonn säit laangem verfolgen an déi och relativ cool fannen. Dowéinst sinn ech och haut héinner komm.